بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين، وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به بعد الضلالة، وبصر به بعد الجهالة. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن سار على دربهم إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: баккъала а хӀора пайхамарна цхьацца доӀа дарах билгалдаьккхина, шеко йоцуш билггал жоп лург долуш ду хьуна аьлла. فتعجل كل نبي دعوته, хӀора пайхамаро шен-шен доӀа дуьнен чохь дина дӀа чекхделира. وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. Ша шен доӀа кхана къематдийнахь шен умматан шафаӀат дерг ду-кх аьлла, цига дӀаделира боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Уггаре а доӀан жоп дала хьакъ берш пайхамарш бу, делахь а цхьадолу доӀа хьелуш, жоп ца луш, я дуьнен чохь ца луш, кхин хӀума луш, цунна метта хилла. Цхьацца доӀа хилла-кх пайхамаршна билгалдаьккхина, деха ма-деххнехь лург долуш. ХӀора а пайхамаро деха а доьхуш, царна дала а луш дуьнен чохь хилла. Амма вай пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и доӀа дуьнен чохь ца дина, къематдийнахь шен уммат доьхург ду ша, цига дӀадилла ша аьлла дитина. Къематдийнахь пайхамаршка, Адам-пайхамар, Нухь, ИбрахӀим, Муса, Ӏийса яра, хьисаб дӀадоладе аьлла, Деле деха аьлча цара, хӀораммо шаьш хьакъ бац аьлла, вай пайхамаре аьлча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамар Ӏарш кӀел сужуде а вахана, йоккха дуьненан халкъ тӀехь я Дала хьакхоьллина долу цхьанна а халкъо ца хьастинчу кепара, ца бинчу кепара АллахӀан хастамаш барг бу ша боху пайхамаро. ТӀаккха Дала шега аг ду: يا محمد, хӀай Мухьаммад, ارفع رأسك, хьайн корта хьалаайба, وسل, деха, تعط, хьуна лург ду хьуна, واشفع, шафаӀат де, تشفع, хьан шафаӀат къобалдерг ду хьуна аьлча, эццехь пайхамар аг ду-кх: أمتي يا رب، أمتي يا رب, сан уммат лохьа суна, хӀай Дела, сан уммат лохьа суна, хӀай Дела, аьлла. ТӀаккха Дала аг ду боху: хӀай Мухьаммад, хьайн умматах цхьа а хьисаб доцуш болу нах хьан сехьа а бахий, бабул айман, аьтту агӀор йолуш йолу неӀ ю хьуна, оцу неӀаролла хоттуш хӀума а доцуш, яра хӀунда дира, яра хӀунда ца дира, иштта хӀунда дира, цхьа хӀума ца олуш, буьйла ялсамани чу гӀо олуш, цхьа нах хирг бу, уьш сехьа а бахий, бабул айман бохуш йолу неӀаролла чу бахийта. КхидӀа йолу неӀарш хьан умматехь болу нах, кхечу умматехь болу нах бусулба хилчахьана чу боьлхуш ю хьуна ялсаманен чу. Амма бабул айман хьан умматах болуш къаьстина болу нах чу боьлхуш неӀ ю хьуна, циголла чу бахийта аг ду боху. Йоккха шина хьадисехь хӀун билгалдели вайна? Дуьнен чохь волуш а Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен уммат дезаш дуьнен чохь цо сагатдар, къематдийнахь деха лург ду хьуна аьлча, дуьххьара цо олуш долу дешнаш: أمتي يا رب, сан уммат лохьа, везан Дела, аьлла хилар. Ӏаишас боху, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, чӀогӀа самукъадаьлла а волуш, ша цуьнга элира боху: хӀай Делан элча, доӀа дехьа шена, аьлла. Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر، ما أسرت وما أعلنت. Везан Дела, гечдехьа Ӏаишатан, цунна хьалха дӀа мел дахана долчу къанна а, цо тӀаьхьа мел дерг долчу къанна а, къайлахь а, гучахь а цо мел дина долчу хӀуманна гечдехьа, элира. Ӏаишатан чӀогӀа хазахеттера и доӀа шена дина, елаелира иза охьа а таьӀаш. Пайхамар элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: أيسرك دعائي, ас деш долу доӀа хазахийтирий хьуна, цо самукъадаьккхирий хьан аьлча, Ӏаишас аьлла: хьо муха доккхург дацара иштта доӀа ахь дича, аьлча, пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: валлахӀи, хӀора ламаза тӀехь шен умматан деш доӀа ма ду ша иза. Цхьана дийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ИбрахӀим-пайхамарх лаьцна долу аяташ дийцира. ИбрахӀим-пайхамарс аьлла-кх: Везан Дела, и жӀаьрий бахьана долуш ма ду-кх хьан лай галбевлла-кх, царна Ӏибадаташ деш, царна тӀаьхьа бозуш. Суна тӀаьхьаваьзнарг соьх ву, суна Ӏаса хилларг, Везан Дела, хьо ву-кх, гечдеш, къинхетам беш, хьан керахь ду-кх шадерриге а, аьлла, ИбрахӀимас аьлла бохуш долу и аят Ӏадийшира пайхамар. ТӀаккха Ӏийса-пайхамаро къематдийнахь аьлларг ду аьлла: Везан Дела, ахь царна Ӏазап дахь хьан лай бу-кх уьш, хьакъ долуш цара лелийначунна нийсо еш йина кхел ю ахь, Ӏазап дахь хьан лай бу уьш. Амма ахь царна гечдахь, хьо сийлахь а, говза а верг ву-кх, ГӀорасиз хилла дина дац ахь царна геш, хьо сийлахь волушехь дина ду-кх аьлла. Оцу Ӏийса, ИбрахӀимс цу шиммо аьлла долу, аг долу дешнаш ала аьлла. ТӀаккха пайхамар ши куьг хьала а айдина: «Я Рабб, уммати, везан Дела, сан уммат лохьа суна», аьлла, вилхира. ТӀаккха Дала Жабраил-малайке хьа а кхайкхина, Мухьаммадан тӀе а гӀой, хатта цуьнга, хӀун ду цунна дезарг аьлчи, Жабраил вай пайхамарна тӀе а деана, Делера салам-маршалла хила цу шинне а, Дала хьоьга хатта боху аьлча, Делан, Жабраил аьлла, гӀолехь ховш ма ву, шадерриге а ховш ву, шен умматан воьлхура ша аьлча, Дала элира боху, Сахьихь Муслим чохь ду хьадис, ала ахь шен Мухьаммад пайхамаре: «Инна санурдика фи умматик ва ла насук». Хьайн уммат хьокъехь ша хьо реза а верг ву хьуна, хьо гӀайгӀане а хирг вац хьуна аьлла. Къемат дийнахь вай пайхамар реза а хирг ву Дала динчунна. Дала иза реза а верг ву, АллахӀ Дала цунна дезачу агӀор ялсамани чу бахийтар цунна умматах болуш болу нах, даккхийре къинош динарш юха жоьжахати чуьра пайхамар шафаӀатаца царна хьала а баьхна, уьш ялсамани чу бахийтарца вай пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, реза верг волуш ву-кх. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хила цунна, шаййий, кхидӀа болчу нахий масал муха ду хьуна аьлча, буьйсанна цӀий а латийна, оцу цӀера хьалха охьа а хайна, тӀаккха палларчий а чохь са долуш йолу хӀуманаш оцу цӀера юкъе легаш, цӀе хьалха хайнарг уьш ца легайта гӀерташ дӀалергаш ву, вуьш хӀу а дина оцу цӀера юкъе лелха гӀерташ ду. Иштта ду-кх хьал аьлла. ХӀу а дина нах жоьжахати чу ца бахийта гӀерташ, юхадоха гӀерташ, яра ма де бохуш валлаш ву ша, шен керара беллачу чу лелха гӀерташ нах бу аьлла. Оццул чӀогӀа къинхетаме хилла а вайца. Делан элчан, Делера салам-маршалла хила цунна, яра уммат дезаран масалшах ду-кх, шена лело а ловшехь, деза а долушехь, делахь а умматан хала хирг ду-кх хӀуманаш аьлла, пайхамар цхьацца хӀуманаш Ӏаддитар. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хила цунна: «Лавла ан ашукъа Ӏала уммати ла амартухум биссивак фи кулли вуду». Умматан хала хирг дацахьара, хӀора а ламаз оьцучу хенахь сивак хьакха аьлла амру даг ма дара ша аьлла. Таравихь ламаз шен асхьабашца царна 50 дан а дина, даимна а дича Дала уьш умматан фарз дар кхераш, фарз дича хала хирг долу дела. Я нахана пайхамар даимна а лелийна аса, фарз ду аса аьлла, мотта а моьттина, иштта цхьа наха фарз дар кхоьруша, умматан атта хилийта суннат дуй билгалдаьллачул тӀаьхьа жамаӀатехь дар, жамаӀатехь дечуьра таравихь дитина цо. Кхин а дукха масалш ду-кх умматан хала хилар кхоьруш, цо дуккха а хӀума Ӏаддуьтуш. Делера салам-маршалла хила цунна. Хьайна везаш верг, вовзаш верг, гинверг юха ган сатийсарам тамашийна хӀума а дац. ЦӀа а гина а воцуш волу, я цӀа а хезна а воцуш волу стагана а сагатдалар, аса дукха чӀогӀа. Пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, аьлла, шен сагатделла-кх ша сатийсарах шен вежарий ган аьлла. Асхьабаша аьлла, шаьш бац хьан вежарий. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хила цунна: «Антум асхьаби», аьлла, шу шен накъостий бу. Вежарий бан ма буй бусулба наха, ша берш ма бу вежарий. Шу шен накъостий а бу, шеца ийман диллина, ша ган а гина, шена юххехь хилла нах бу шу. Делахь а, ша гина а воцуш, тӀаьхьара заман чохь пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа шеца ийман диллина нах бу, овш бу шен вежарий аьлла пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна. Пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, шен умматан сагатдаран масалшах ду-кх, Деле цо уммат дукха дехар, я умматан сагатдар, иза дукха велхар, оццул чӀогӀа цунна шен уммат дезна а хилча, цо сагатдина а хилча, дика мел дерг вайна хьехна а хилча, вон мел долчу хӀуманах вайга кхерам тесна а хилча, ма тӀех хьакъ дара вайна пайхамаран тӀаьхьабаза, Делера салам-маршалла хила цунна. Пайхамар аьлла, Дала аьлла-кх, АллахӀ Дала аьлла: «Лакъад жаакум расулун мин анфусикум», шу дегӀмашах волуш элча веана шуьга, «Ӏазизун Ӏалайхи ма Ӏаниттум», шуна хала хуьлуш долу хӀума цунна ца лаьа, цунна хала ду-кх шуна хала дерг, шуна хало ца хилийта ловш ву аса. «Хьарисун Ӏалайкум», шуна дика мел дерг хилийта ловш ву аса. «Бил муъминина рауфур рахьим», муъмин нахаца чӀогӀа къинхетаме а ву аса боху. АллахӀ Дала вай умматера дика хила болу бекхам бойла вай пайхамарна, Делера салам-маршалла хила цунна. АллахӀ Дала дуьнен чохь цунна тӀаьхьабазар, къематдийнахь цуьнца ялсамани чохь хилар лойла вайна. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، رحمكم الله. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хила цунна, умматан сагатдарх, уммат дезарх ду-кх цо гӀурба дуьйцучу хенахь, Цхьана кан шена а, шен доьзална а тӀера урс хьакха ша аьлла бен а бийна, шолгӀа ка ша буьйцучу хенахь, везан Дела, яра шен умматан тӀера ду-кх. Шен умматах, من شهد لك بالتوحيد, хьо цхьаъ хилар тешал деш, ولي بالبلاغ, ша элчанал дӀакхачийна аьлла тешал деш болчу бусулчу нахана тӀера буьйш бу-кх ша яра ка, царна тӀера даш гӀурба ду-кх хӀара аьлла, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀурбана умматан тӀера ка бер, иза масалах цхьа масал ду. Абу Даудан шархь деш Ӏавнул МаӀбуд чохь деана, умматан юкъа бохуш бу хьуна бах, пайхамар волучу хенахь хилла болу нах, пайхамар волучу хенахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хила а хилла, пайхамар валлале, дӀакхалхале белла болу нах, къематде тӀедаллалц болуш болу массо а бусулба нах, царна массарна а тӀера, везан Дела, царна тӀера дуьйш ду хьуна ша аьлла, пайхамар дер а уммат цунна дезар масалшах ду. Кхана къемат дийнахь, хьовза татол тӀехь ша лаьтташ волуш, нах и хьовза татол малхьа тӀеоьхучу хенахь, шен умматах болчу нах тӀебогӀучу хенахь, шен уммат цунна дойуш хирг ду-кх, цара ламазаш эцна йолчу меттехь нур хиларца а, сужуд дина йолчу метташкахь нур хиларца а, цхьаболу нах юхалоркург бу аьлла, везан Дела, сан умматах нах ма бу ерш, أمتي يا رب, сан умматах нах ма бу ерш аьлчи, малайкаш аьрг ду аьлла-кх, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа кхара лелийнарг ца хаьа хьуна аьлла. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна некъах юхавийлар, кхидолу хӀуманаш леладар, пайхамар ма де аьлла долу хӀуманаш лелор, аса кхераме болх бу. АллахӀ Дала ларбайла вай. ХӀума ма лачкъае аьлла цо, къаьркъа ма мала аьлла цо, хьарам даьхни ма даа аьлла цо, риба ма лелае аьлла цо, даккхийра къинош билгалдина, юха уьш лелош хилчи, иза кхераме ду. АллахӀ Дала ларбайла вай. АллахӀ Дала пайхамар де аьлларг эца ма-деззара хьаэца тавфикъ лойла вайна. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.